Okay, salam guys. Ni burung cak padi nama dia. Rupanya burung ni bermandi pasir. Rupanya keunikan alam Allah cipta semua jadi. Saya ingat selama ni burung cuma mandi air saja. Rupanya bermandi pasir. Unik. Kami gelar burung ni burung cak padi. Kalau anda ingin tengok fenomena ni, mungkin anda boleh letak pasir di tempat redup. Kemungkinan burung-burung ni akan datang mandi pasir. Burung berkubang pasir rupanya. Anda lihat tu. Di rumah saya saya letak bumbung. Di lantai saya tak siapkan lagi. Anda lihat burung membandi pasir. Tengok. Saya ingat kucing korek untuk buang air besar kan, ataupun untuk dia pergi ni. Saya baru terlihat zaman PKP ni burung mandi pasir rupanya. Keunikan anda semua boleh expect kalau jumpa lubang-lubang pasir macam ni, kemungkinan besar burung yang mandi pasir, bukannya tikus ataupun kucing ke sebagainya. Rupanya burung yang bermandi pasir. Yang terbaik lah. Saya abadikan kenangan dalam YouTube. Ini kalau tidak ada kamera ni, kita bercerita dengan orang, kemungkinan besar orang akan cakap kita menipu. Mana ada burung mandi pasir? Dan saya pun tak pernah jumpa. Dalaman pasir dia. Bagi saya sangat unik Okay guys, thank you. Jangan lupa subscribe and like, share. Thank you.